Salut, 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 salut. On veut simplement faire passer un message très important à notre peuple et aussi à l'ennemi, hein. Éventuellement, le message s'adresse plus particulièrement à l'ennemi. Nous sommes le 22 octobre 2023. Vous avez certainement entendu parler des collisions avec des ghosts, des véhicules invisibles, des engins invisibles avec des véhicules physiques, visibles à l'œil nu. Hein ? Vous avez certainement entendu parler de ça. Bon. Aujourd'hui, 22 octobre 2023, à 1h23, nous avons été, on peut dire, collision, hein, avec un véhicule invisible. Hein ? Eh oui, c'est ça la réalité, malheureusement. Bon, certains pourraient penser que c'est comme une blague. C'est pas une blague. Nous avons dit que le diable était dehors, mukuyu ke na nganda. Hein ? Et on a vécu ça aujourd'hui. Bon, il faut donc dire à ceux qui ont lancé l'attaque, donc à l'ennemi qui est en face. On vous a toujours dit que de jour comme de nuit, hein, nous sommes les gardiens du temple, les leaders de la Fédération Kongo. Dans les véhicules que nous conduisons, ce sont des véhicules de commandement. Hein ? Des véhicules de commandement. Donc, tout véhicule de commandement est un véhicule blindé. Comprenez ? On vous a dit, de jour comme de nuit, nous logeons la Fédération Kongo chez nous. Nous avons tout un peuple derrière nous, le peuple Kongo. Comprenez ? Donc, les avions que nous prenons, c'est des avions blindés. Les véhicules que nous conduisons, c'est des véhicules blindés, blindés physiquement et spirituellement. Ceux qui ont réalisé l'attaque d'aujourd'hui, hein, ils s'attendaient certainement à la nouvelle d'aujourd'hui pour dire que le prince Mikaya Pongi est décédé. Non, pas du tout. Hein ? Vous ne pouvez pas s'attaquer à un leader du peuple Kongo. Là encore, je crois que vous êtes bien informés, hein ? Puisque le missile a déjà fait le retour sur sa base de lancement. Le véhicule, il est neuf, hein ? Vous avez percuté le véhicule, hein ? Mais le véhicule n'a rien eu, n'est-ce pas ? Ça veut seulement dire qu'il y a le bouclier qui est là. Mais qui a mis le bouclier ? C'est le Créateur vivant, Nzambi Mpungu. Hein ? On vous a toujours dit ça. Comprenez ? Bon, vous savez, ce qui s'est passé avec votre véhicule invisible, c'est qu'il y a eu un bouclier. Hein ? Et votre véhicule, certainement, s'est fait fracasser complètement, incluant le chauffeur et les esprits qui venaient pour commettre le forfait. Hein ? Bon, vous avez pris le miroir côté chauffeur, donc c'est éventuellement moi que vous avez visé. Bon, le miroir, c'est simplement le Créateur vivant qui a sacrifié ce miroir du véhicule neuf pour protéger ses serviteurs. Comprenez ? Bon, nombreux parmi vous ne vont jamais comprendre ça parce qu'on ne peut pas vous donner toutes les informations nécessaires. Hein ? Mais demandez au Lécodème de Pompidou, aux membres de loge, à Ngwepso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso, ils savent bien ce qui s'est passé. Mais pourquoi ils l'ont fait ? Ils ont tenté de faire pleurer le peuple Kongo à la veille de l'anniversaire de la création de la Fédération Kongo. Comprenez ça. Bon, nous avons compris la symbolique du miroir. Hein ? Bon, vous devez savoir que la Fédération Kongo est irréversible. Donc, aucun Kongo ne peut regarder encore par l'arrière, hein, au risque de se faire transformer en statue de sel. Comprenez ? La Fédération Kongo, c'est en avant, ça ne reculera jamais. Hein ? Vous avez constaté que nous communiquons de moins en moins ces jours-ci. Hein ? Parce qu'il y a beaucoup de travail qui se fait. Hein ? Beaucoup de choses qui viennent. Hein ? Comprenez ? Donc, vous devez savoir que l'attaque d'aujourd'hui à 1 heure du matin, un véhicule invisible a percuté le véhicule physique dans l'intention de liquider le prince Mikaya Pongi VII. Mais il y a eu un bouclier, hein, comprenez ? Ce que vous avez l'habitude de dire, Mukuyu ke na nganda, on a encore vu ça aujourd'hui, hein, cette nuit. Comprenez ? Ça, c'est une réalité. Des choses, parfois vous avez l'habitude d'entendre, bon, il y a eu un ghost là-bas qui a fait ceci. Nous avons encore vu ça aujourd'hui. Mais nous sommes avertis, hein, suffisamment avertis. Comprenez ? Le gouverneur du Niari, le frère Birangi, a vu le véhicule dans la journée. Et je vais encore lui le montrer demain. Et il verra ce qui s'est passé. Et il y a eu des témoins, hein, parce que il y a des gens qui venaient après, là où je me suis arrêté, et qui se sont mis à questionner. Ils disent, mais comment le miroir côté chauffeur se fracasse invisiblement ? Comprenez ? Mais ils n'ont pas compris ça. On leur a dit, on connaît d'où ça vient. Hein ? Nous sommes les Mfumu Ntoto. Hein, vous comprenez ? On voit tout, on sait. Donc vous pouvez venir la journée, la nuit, vous n'allez jamais nous avoir. Parce que ceux qui sont dans la légalité, dans le chemin du Créateur vivant, les guides pour les peuples, un peuple oint et leur leader oint par le Créateur vivant, le premier Nzambi Mpungu, toutes vos forces et toutes vos énergies n'auront aucun effet. Comprenez ? Mais vous devez déjà le savoir puisque vous aviez manqué, hein ? Ça veut seulement dire que le missile a déjà fait le retour sur la base de lancement et vous avez déjà senti les effets, hein ? Comprenez ? Hein, batata na bamama, mutindu beto tubaka na beno, mukuyu ke na nganda. Ntangu ya ka beno ke kuwa ti o, tomabilu ina botanaka na mukuyu, to na mpeve ina nge na kutala ve na meso, na kimona-meso. Hein? Ina beto ke tala ntangu mosi na ba bizizi na ba télévision, bampeve me kukutana, mpeve me kusimba muntu, hein? Bamambu beto me kutala na mpimpa yayi na ngunga ya mosi, na bangunga 23, ina munu, mfumu ya beno, Mikaya Pongi 7, ke na kuluta na nzila, hein, me kuwa makelele ya nene, me kuduma mutindu nzasi, mutindu beno ke talaka batomabilu zole me kubotana, hein, ni ina me kuwa, nge! Hein, tomabilu me ningana. Hein, tomabilu ya mona me ningana. Hein? Me kanisa ti, oh, mais yina wapi makelele yina? Me kanisa ti muntu me bula ditadi na tomabilu. Hein? Mu me kwenda na mwa ntwala, mu me kukangama. Mpe kansi ntangu bani kuluta, tomabilu ya nkaka ve vandaka mpe ke na kibende yina. Hein? Beno me kuwa, hein? Nzila ya nene, tomabilu ya nkaka ve me kuvanda kuna. Munu mosi vandaka na kuluta kuna, ba ya nkaka vandaka ntama. Hein? Mais makelele, bum! Mutindu banzasi, mutindu beno ke na kubula kibaka. Hein? Me kwenda na mantwala, me kukangama, me tuba, oh, yayi wapi diambu yayi? Mu me kubasika na mpimpa yayi na kutala tomabilu, mu me kubasika, mu me kutala kitalatala yina ke vandaka na diboko ya kento. Mutindu kote muntu ke nataka tomabilu, ke ya kumwangana, kumwangana nyonso. Hein? Kumwangana nyonso. Mu me kutala. Ata kima ya nkaka ke ya kubebana ve, kaka ni kitalatala yina ke ya kumwangana. Mais kansi makelele yina me vanda makelele ya ngolo. Mutindu kizongo. Ngba! Hein? Me tuba ti, oh, ba me kukwiza kunwanisa Mpongi. Tomabilu ya bawu, yina nge na kutala ve na kimona-meso, me kwiza kubotana na tomabilu ya Mpongi. Kansi Nzambi Mpungu, mfumu ya Bakongo, yina me pesa Mpongi kisalu yayi, me kukanga nzila. Yandi me kupesa mutindu mukayulu kitalatala ya tomabilu ya mona ya Mpongi, samu na kubumba luzingu ya Mpongi, mwana ya yandi, ni mutindu yina. Mais kitalatala ke na kulakisa inki? Kitalatala, beno kuzaba na kitalatala, na batomabilu ya ke na babitalatala tatu. Mosi na diboko ya kento, mosi na diboko ya bakala, ya nkaka ke vandaka na kati-kati, na kati ya tomabilu. Ni batalatala nyonso tatu ya kele ti kutala na manima. Ya? Donc, bawu ba ke na nsatu ti Bakongo vutuka manima samu kwiza kununga. Ni kuna ba me kufilisa mpeve ya bawu, ba ni kutwadisa tomabilu ya yina nge na kutala ve na kimona-meso na kunata mfulu na kati ya Mpongi. Abana kununga asiki, asiki mpia. Mutindu beto tubaka na beno, Mukongo ke kokoko kong di tadi. Kokoko kong di tadi. Kokoko kong di tadi. Yina beto ke tuba, mukuyu ke na nganda. Bubu yayi na mpimpa yayi, Mpongi me kutana diaka na diambu yina. Ba me kwiza kubula tomabilu. Nga! Mais kaka kitalatala ba me kulenda na kumwangisa, samu Nzambi Mpungu ya ntete, mfumu ya Bakongo, ya kutula kibaka na kubumba bana ya yandi. Ba me kwiza kutala, tula ya sala diambu yayi na mpimpa yina, beto ke na kukota na kati ya kilumbu yina, yina beto tungaka inza ya beto ya mona. Hein? Donc, bayina me kusala yawu, beno kuzaba. Ya kele babantu ya babinzambi-nzambi, Bamboshi, ya kele bantu ya Pompidou, ya kele Bayuda ya luvunu, ba kanisa ti ba lenda kulosa mfumu ntoto yina ke na meso na nga, na ntangu, na mpimpa, na ntangu nyonso, hein? Tomabilu ya malu-malu, ba me kumwangisa kitalatala. Hein, batata na mama, yayi ke mambu ya makedika, hein? Mambu ya makedika. Kimona-meso, mu me kutala ya bubu yayi. Nga! Hein? Tomabilu yina nge kutala kimona-meso me kubotana na tomabilu yina nge na kutala ve. Ya kele na babantu, bayina mpe ba ni kwiza na manima, me kwiza kutala, hein? Bakento na bakala ba ni kunata, ba me kukangama, ndumba mosi mpe vanda na manima, ba mpe me kukanga, ba nyonso me kwiza kutala, ba me tuba ti yayi ke mambu ya ngitukulu. Mambu ya ngitukulu. Mais ba bakulaka ve, mu me tuba na bawu ti beto mosi kuzaba samu na inki. Yayi ke mambu ya kukuba, mambu ya kimpeve. Batata na mama, yayi mambu me salama na mpimpa yayi, na kilumbu ya 22 na ngonda ya 5, na ngonda ya 10, na mvula ya beto kele, hein? Ya me kusalama na mpimpa yayi na ngunga ya 1:23, hein? Ya mpimpa yayi na kilumbu yayi beto kele ya 22, ngonda ya 10, hein, ngonda ya 10 na mvula yayi beto kele, hein, ya me kusalama. Mukuyu ke na nganda, Mpongi ke mfumu ntoto. Mpongi ke ya kubiekwa, Mpongi kele na menga ya bankaka ya yandi na nzila ya Luango, Ludima na Kinkala. Mpongi kudiabaka Dinguba ya muntu mosi ve. Si donc, beno ke kwiza na bansalulu ya mukuyu, hein? Bima ya tombe. Beno na kununga ve. Hein? Po ngi kotaka nzila ya kunwanina babantu na ntima mosi. Ni kuna beto vumbulaka bankaka ya beto nyonso, kintwadi, na banzila nyonso, na bantoto ya beto nyonso ya Bakongo. Ina bidilu ya bantu ya beto kele. Balusambulu ya bamama, ya batata, ya bandumba, bibunda ya beto nyonso kele ya kuzangama. Bamakanda ya Bakongo me kutula kinyemo ya bau na nzila ina ba ke bokila nzila ya mpulusu. Ba me kusala yau samu Bakongo kwenda na nganda, kuvutula Bakongo na kutala na kitalatala. Yandi na kusalama diaka ve, hein? Donc, bau lenda kukota, kubasika, ba lenda kununga ve, hein? Beno kuwa, hein? Tomabilu ya mona, beno na kubaka ya beno kitalatala. Mais ya ke mutindu mukailu Nzambi Mpungu me kusala, na kibaka ina me kusala, na kubumba bana ya yandi. Ni mutindu ina. Donc, bayina ina, ba me kwiza kubotana. Mais mutindu beto tuba missile, non? Énergie ina me kuvutukila bau mosi, hein? Beno ni mutindu ya me salama, hein? Tata Nzambi kubieka, bankoko kubieka, Mukongo ke kilema nzau, Mukongo ke kokoko kong ditadi, koko kong ditadi, kokoko kong ditadi. Munu na kota mingi na kati ve, na kutuba mambu nyonso, hein? Yayi kele kaka na kusala bizizi yayi ti beno me kusala yau na ngunga ya mosi ya mpimpa na ngunga ya mosi ya mpimpa na baminuta 23. Munu ke na kupesa beno mvutu na ngunga ya iya ya mpimpa na baminuta 21, hein? Comme vous avez fait, vous êtes venus oser, hein? Se heurter au kokoko kong ditadi à 1h23 du matin. Le véhicule invisible qui vient frapper le véhicule visible. Mais le véhicule invisible a été fracassé, hein, par l'armature du guerrier mise en place par le créateur vivant Nzambi Mpungu le premier, hein. En guise de sacrifice, il a donc donné le miroir côté chauffeur du véhicule neuf acheté il y a quelques jours, comprenez? Mais ceux qui ont fait ça savent que réellement, puisqu'ils sont venus la nuit, hein, ils sont venus le faire, cette fois-ci physiquement, hein. Des fois, ils viennent pendant que vous dormez, mais là, ils sont venus directement le faire, hein, avec leur véhicule invisible. Voilà pourquoi nous avons l'habitude de dire, le diable dehors, mukuyu ke na nganda. Hein, bah, ils sont venus le faire. Maintenant que vous aviez fait cette tentative-là, vous avez compris que dans la journée comme dans la nuit, physiquement, l'armature du guerrier là, quel est donc votre plan? Quel est donc le prochain plan? Quel est donc le prochain plan? Vous êtes des losers. Et le Créateur vivant nous a placés ici pour conduire ce peuple-là à la réussite et à la victoire et sauver le monde entier contre tous les plans mis en place par Satana, Nkadi a Mpemba, Ntantu Kuyu. Mukongo ke kilema nzau, Mukongo ke koko kong ditadi, koko kong ditadi, koko kong ditadi. Matondo na nguli ya mbote. Abu, abu pia. Ye, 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 ye. Nzila ya nkwendolo, nkwizulu ikele, ikele ve. Abana kuzwa nkwizulu asiki, asiki mpia. Matondo.